Sa fer li petar, sa se gran sa, hein, sa se. Bonjour madame, c'est maintenant que tu vas prendre la lumière pour les Divali là ? Pardon ? Non, c'est ça que tu vas choisir pour mettre pour les Divali. Ça pas goût, quoi. C'est ton lisier, il fonctionne pas. Cette émission vous est présentée par Rauch. Misie, aprann vey ou zafer inpe, ok ? Non, mais moi, je veille mon affaire, moi, madame, mais c'est toi qui es dans mon secteur, là. C'est toi qui es rentré dans mon affaire, qu'est-ce que je vais faire ? Je suis obligé de rentrer dans ton affaire. Non, allez, bref, laisse-moi t'aider, là. Je vais te donner un coup de main. Combien ça pied dans ton lakour pour mettre la lumière ? Mo pena lakour, misie. Ah, ben, madame, là, c'est en train de choisir une la lumière qu'on met sur pied. Mais c'est bête que tu prends ça, tu vas gaspiller ton cash. Ah bon, non, be mo ti pou apann lor mo lakaz, mo ti pou met li inpe partou, partou, to konpran ? Ah, ben, madame, mais quand tu vas faire ça, le 31 décembre, hein, tu vas jamais être à temps pour Divali, à moins Divali l'année prochaine, peut-être. Hein, ouais, l'année prochaine, tu peux parer. Ouais. Aster la, li pe al met lalimier partou lor lakaz, enfin. Bonjour, monsieur, ça a besoin d'un coup de main ? Non, sa va, mersi, mo pe zis get gete. Eh, comment, ton lakour, comment c'est grand ? Bien gran. Eh, y a pied tout ça dans ton lakour ? Y a petit pond avec les petits poissons koi qui nagent là-dedans ? C'est... Non, parce que laisse-moi te dire, hein, c'est la lumière que t'as pris là. Ça va allumer, tengn, allumer, tengn dans la figure du poisson koi. Ça va fatiguer le poisson koi. Le poisson koi va faire koumsa, koumsa, koumsa. Après ça, il va tap-taper avec les rebos, il va tap-taper avec les rebos, il va tap-taper partout, partout. Et après ça, il va mourir. Et c'est cher, la poisson koi, là. Il faut les protéger, hein, parce que quand même, c'est quoi, 2000, 3000 roupies, les poissons koi, mais on peut pas gaspiller les poissons koi. Ouais, mais ki ou rekomann mwa, dikou ? Non, moi, je te recommande, pour protéger ton animaux, prends un petit comme ça, tu mets dans ton lakour. Ouais, mersi, me selman ou kone, mo pena pwason koi. Eh, mais pourquoi tu me dis, tu me laisses causer même, tu me laisses partir, mais non, c'est, hein, c'est signifiant. Mais dans ces cas-là, tu peux mettre les gros la lumière comme ça. Voilà. Ah, mais merci. Il n'y a pas de problème, il n'y a pas de problème. Ah, madame, tu revenir, là, tu prends trois tout. Je t'ai pas dit encore quelle la lumière c'est bon pour toi, tu prends trois. Misie, mo larzan mwa, les mwa fer mo shopping, mersi. Ah, sa se pli kone la, pli kone la, c'est ça, hein, c'est le client le pli kone. Ok, pas de problème. Moi, j'allais te dire où ça tu peux avoir la lumière moins chère. Mais je vais pas te dire, je garde mon connaissance pour moi. Al dormi do, bolom. Bolom. Non, mais c'est la lumière que tu prends là, c'est pour mettre à l'intérieur, ça. Pas pour l'extérieur. Attends, je te montre. Laisse-moi te dire, si laboutik Action, il y a moins cher, ça. Madam, silvouple, ou kapav dir mwa kot pou gagn gato Divali? Eh, ou pa bizin per pou dir li kiksoz, mwa mo pe dir twa mwa. Li pe ale, li fane ta, klian pe plegne. JJ! Wi. Wow, to pe fer Halloween inpe boner, mo pe trouve. Ki ariv twa? Mo ena kiksoz serye pou mo dir twa la, JJ. Wa, get seve kouma zoli. Mwa de focus, mo pe koz ar twa la. Klian pe plegne, pe al lot sipermarse pou aste gato Divali parski nepli ena dan reyon. Ki'nn arive? Kot mo pou kone mwa? DJ, mo pe get to figir bien la. To figir pe trayir twa. Kot bann gato Divali la inn ale? To bizin remet sa dan reyon, gete kouma to pou fer. Regarde comment tu es jolie, Roselle. Wi, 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 to pa mo stil, mo pe dir twa enn zafer serye la, larg mwa. Ah, remet sa bann gato la dan reyon, silteple. DJ, mo pe koz ar twa. Eh, arrête de te stresser comme ça. Toultan mo trouv twa strese, mwa, hein. To bizin kalme twa. Fer yoga. DJ, remet sa bann gato Divali la dan reyon, parski nou pe perdi klian, mo pa pe kapav trik lakes, non, ni zordi, ni pena kas dan lakes. Beaucoup méditation tu dois faire, ta ja. Rann mwa sa bann gato Divali la. Non. Rann mwa bann gato Divali. Mo pa pou rande, mo pa pou rande, mo pa pou rande, mo pa pou rande. Bay mwa, bay mwa ta ja, bay mwa ta ja, bay mwa ta ja. Happy Diwali! Bonzour. Happy Diwali! Bonzour. Mo dir ou Happy Diwali, ou sourd? Mo pa fer Diwali mwa, madam. Ah, be sorti la, ale. Be pas mo lartik. Al lor enn lot lakes, papa. Ale, sorti. Ki mari sa sipermarse la? Happy Diwali! Diwali ke shubhkamnayein, madam. Mersi. Non, mo pena kart fidelite, madam. Non, mo dir ou Happy Diwali, ki ou pa tann, mo sant pou ou, mo fer enn ti ladans, mo dir Bollywood pou kapav donn mwa sa se gato? Non. Non, be gato se ke pou lafami e pou le vwazin, madam. Ah bon? Donk ou get figir ou? Nou, nou bien kone ki se 100 zour pou le met, enn zour pou le voler. Non, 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 100 zour pou le voler, enn zour pou le met. Li gagn pou li rabes mwa tou. Ou kone ki arive? Larou la, li tourne sa. Pran ou rasgoula. Pran ou dosa. Pran ou soan papdi. Non, se soan papdi. Me dir mwa bet, pran ou idli ale, pran ou kir ale. E manz tou rasgoula tousel tou. Ou donn mwa enn sak, madam? Ou donn mwa enn sak? Mo pa gagne, mo pa kone ki fer, mo pa gagne. Ou donn mwa enn sak, met li lor ledo, ale. Mo pa gagne enn ti nou. Mwa, mo pa kontan konplik mo lavi, mo pran tou kitsoz cool, tou kitsoz sinp. Sinp kouma sa boutey la. Pa bizin dekapsile, li twist to open. To kone ki pli zoli? E, taler ou pe dir tou ledan la. Oh, be pena dekapsil ta ser. Wi, non, me li twist to open. Twist to, wi. Wey, ki mo ti pe dir? Ah wi, to kone ki pli zoli, boutey la, li pa zis kokas, li 250 ml. Donk, to kapav amenn li partou ek twa ek enjoy li kan to le, kot to le. Ek so gou extra frwite. To ena li version pom ek pes. Ek so bann bil vinn pok pok lor to lalang, extra. Li twist to open, fasil pou sarye e so gou serye. Li se Raoul Sparkling Juice. Ale kot, donn mwa osi enn, donn mwa osi enn. Non, be fini? Be mwa, mo'nn amenn tou, zot fini bwar tou? Non, me so gou bon ta, nou'nn fini tou. Wi, mo kone li bon, be ale dan tou sipermarse pou gagne, al pran enn pou mwa, ou vini. Ale. Ale twa. Ale twa.